Чӑваш Енре халӑхсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ, вӗсен хушшинче тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ҫапла пулчӗ правительство ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулун калаҫу шӑнӑрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи наци хутшӑнӑвӗсен канашӗн пайташӗсемпе Владимир Зоринпа тата Маргарита Лянгӗпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Республикинче 100 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Кашни хӑйӗн историйӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе кӑсӑклӑ. Вӗсене малашне те аталанма пулӑшса пырас тӗллевпе кӑҫал республикӑра халӑхсен туслӑх ҫуртне уҫнӑ. Пӗлтӗр республикӑра халӑхсен съезчӗ пулчӗ, ун чухне Чӑваш Республикин халӑхсен ассамблейин ӗҫне пуҫарса ячӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи наци хутшӑнӑвӗсен канашӗн пайташӗ Владимир Зорин тӗрлӗ халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнӑва тӗрӗс-тӗкел упраса пынӑшӑн пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Арзамас хулинчи прибор тӑвакан завод ертӳҫипе Олег Лавричевпа та тӗл пулчӗ. Чулхула облаҫӗнчен Чӑваш Ене пысӑк делегаци килсе ҫитнӗ. Вӗсем промышленность тытӑмӗнче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Арзамас хулинчи завод чӑвашсемпе тахҫанах ӗҫлет. Предприятисем малашне те килӗштерсе ӗҫлес тӗллевлӗ.